Napasakamot na kan Legazpi City Police Station ang 22 anyos na sospek na subuot ang nasa likod kan mga insidente nin basag kotse modus sa Legazpi City. Pigbisto ang sospek na si alias J, na residente kan Barangay Tamauyan, parehong syudad. 1:40 kasubagong maagahon kan ini ang madako, makalis na maaktuhan kan mga nagre-rekuridang kapulisan na pigbubuksan ang sarong nakaparadang kotse sa Barangay Orosite. Sigun sa tagapagtaram kan Legazpi CPS, duwa sa saindang pag-iriba ang lugadan, makalis na masaksak sa panlalaban kan sospek. Kan na-effect yung arrest kasi may kinasang backpack na duman, effect yung arrest ng laban siya. So sa paglaban niya, naglaban siya, siyempre dahil man mapadaog sa to yung mga otoridad, agad dahil siya na-arrestan. So sa madaling sabi, na-arrestan siya and dinara siya sa Ibisang Police Station. Dugang pa niya, dati nang nakulong ang sospek, huli sa patong-patong manakaso. Tatanib na po dyan siguro sa mga may saliri kang sasakyan na kutanaan sa tuyang mga tinampo bago man talaga yan na overnight parking. Para mentras lang kuta yan na parkingan, kunyaong ka dyan sa mga haraning establishmento, kaya lang dahil mabitaran po siguro na ginigibo tayo na overnight parking. So kung dahil maiwasan, doon po siguro sa well-lighted na area and mas magayon kung di ko nakaka-captured na CCTV. And bandua, kung daytime naman po siguro, iparta po duman may mga parking attendant para at least itong parking attendant na yaon dyan sa mga lugar kung sa'yo nagpa-atras, nagpa-abantikan mga sakyan ninda, nahiling po ito sa indang mga sakyan. Nasa maray naman na kamugtakan ang duwang pulis. Naiuli naman sa tagsadiri ang backpack na nakuha kan sospek sa kotse. Nasa kustudiya pa kan Legazpi CPS ang sospek, asin nahahampang sa kasong direct assault. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.